Halo guys, jumpa lagi dengan saya di channel Arsya Aquila. Kali ini saya punya router. Nggak tahu ini router apa sih, di sini hanya tulisannya Ice. Saya nggak tahu ini merek apa. Nah, tapi kemarin saya pakai ini cukup bagus. Penyebaran Wifi-nya oke, cukup luas. Uh, dan pengaturan buat akses point simple sih. Di belakang juga ada port LAN, satu port uh, optik, dan satu buat power. Oke, di sini saya mau coba buat setting access point. Kita ke layar laptop, uh, buat di laptop saya, buat di laptop saya pakai kabel LAN. Jadi kabelan colok ke laptop dan di sini saya colok di port satunya. Di laptop saya pakai kabelan. Jadi kabelan colok ke laptop dan di sini saya colok di port satunya. Oke, kita coba login. Oke, di sini sudah terlogin ya. Coba saya logout dulu. Oke, buat uh, login di sini admin, admin. Oke, kita udah masuk di pengaturannya. Saya ke One. Di sini saya pakai bridge. Di sini ada break-nya, ada setting-nya, ada PPo-nya. Uh, saya pilih yang breaks, terus ini saya pilih internet. Di sini saya conteng LAN1 dan LAN2. Oke. Okay. Lalu saya klik apply. sukses terus kayak saya ke wilan ke di sini saya bisa ganti SSID-nya uh, saya ganti warung WiFi. Oke ini saya pilih yang 20 MHz. Uh, channel saya pilih ke nomor 7. Buat teman-teman ini terserah mau pilih nomor berapa ya. Kalau bingung ke auto juga nggak masalah. Radio power ini buat penyebaran sinyal wifi-nya. Di sini saya 100%. Terus saya apply. Oke, ini udah sukses. Ke... Terus ke security. Ini di suku security-nya password wifi nya bisa diganti nih teman-teman. Di sini saya pilih non aja karena saya pakai buat voucheran terkonek ke uh, Mikrotik. Jadi saya pilih non tanpa password. Oke, okay, sukses. Terus di WPS. Oh, sebentar. Terus di LAN. Di sini saya mau ganti IP-nya. IP saya ganti di titik di 192.168.1.5 karena aslinya itu bawaannya di 192.168.1.1 .1, ya di sini saya ganti ke 1.5. Oke. Okay. Terus kita coba ke IP yang baru diganti tadi. titik 1.5. Oke, kita sudah masuk lagi. Tadi di LAN ya. Oke, ini udah berubah IP-nya terus ke kembali ke WLAN WPS. Status WPS. Di sini saya disable WPS-nya. Oke, terus apply. Oke ini udah berhasil kita setting buat access point poceran karena saya tadi nggak pakai password ya. Jadi kalau buat access point biasa itu bisa dirubah passwordnya biar kalau mau terkonek uh, harus pakai password. Karena di sini saya pakai poceran jadi saya nggak pakai password jadi langsung aja. Oke okay. sekarang saya mau konekin ke mikrotiknya. Terus saya sambung ke Wifi-nya ya. Ini dia warung Wifi yang tadi saya ganti. Connect. Oke, ini udah berhasil kita setting buat akses point pocaran. Ini udah masuk ke login page-nya pocaran, jadi harus pakai pocer baru bisa terkonek ke internet. Jadi ini kemarin saya minta sama temen, karena udah nggak dipakai, jadi saya minta... Uh, kemarin saya cobain, ini bagus penyebaran Wifi nya itu cukup luas juga ya cukup memuaskan sih uh, dan ini mereknya saya nggak tahu ini merek apa, saya baru nemuin ini dan ini bisa kita pakai buat akses point biasa ataupun buat poceran jadi ya sangat simpel buat settingannya Kita temen-temen kalau yang punya router ini bisa dimanfaatin buat access point sayang kalau dibuang atau diluakin jadi kita manfaatin sesuatu yang bekas yang bisa kita pakai kembali Oke, di sini udah berhasil kita setting buat access point buat bocoran ataupun yang tidak bocoran. Oke ya teman-teman, uh, sedikit review sih dan setting. Semoga bermanfaat, bermanfaat buat teman-teman semua. Sorry ngomongnya berlepotan, rada-rada ngantuk. Sekarang udah jam satu malam. Oke, sampai di sini sekian dan terima kasih.